Ata mignoned, penaos e tro ar bed, laouen bras omp adkavout ac'hanoc'h hirio war Bali Breizh evit hon zroiad ziwezhañ er Mor-Bihan. Penaos emañ kont, Telo? Eus ar c'hentañ, Goulwena, laouen bras on adkavout ac'hanoc'h evit kenderc'hel un tammig c'hoazh da welet enni Gwened hag an tro-war-droioù. E fin an abadenn e vo diskouezet deoc'h ur rann nevez deus an heuliad Reizh-Direizh bet sevenet gant Anne Gouerou diwar-benn ar mell-droad e vo hirio. Ha tuchantik eo d'ober anaoudegezh asambles gant Rosine Kaloneg evit lakaat ar gaoz war festival ar Roue war-raok hag a vo dalc'het e Pleskop e penn-kentañ miz Meurzh. Emañ bremañ dirak ar Piano Barge, ul lec'h degemerus-kenañ e-lec'h m'emañ Ronan Postic o c'hortoz ac'hanon en diabarzh. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh! Salut dit Ronan, penaos emañ kont? Mat-tre. Mont a ra? Ya, mont a ra mat. C'hoant hon doa klozañ gant an droiad e Gwened en ur gomz diwar-benn ar brezhoneg amañ. O labourat en Ofis publik ar brezhoneg emaout abaoe pegeit amzer? Ah bah, 13 vloaz bremañ. 13 vloaz. Ha petra eo da berzh, da garg? Penn-krezenn un ofis e Gwened on hag labourat a ran bar ajañs diorren un ofis publik. Evit diorren ar brezhoneg. Setu. Petra dalvez en un doare fetis diorren ar brezhoneg? Alors, daouik gouiet in ajañs eus meur a servij, da lâret eo bon, bah, par exemple, ur servij streng lakaomp, met peus ur servij hag zo rannet ajañs diorren. Hag ur servij-se zo ur servij zo àr un dachenn, i gwirionez. Hag a labour get un dilennidi, a labour get un deskadur er stad, a sikour get ur reverigezh ur kerent lakaomp, da lañsañ ur raktres Diwan lakaomp. Neuze ni zo ni àr un dachenn evit un etrefas etre un amsav, ur bed politikel, bed un deskadurer, ha klask romp diorren raktresoù a bep sort. Quoi. Daoust hag-eñ aes an dra-se bezañ etre an holl dud-se evit klask esaat an traoù? Un trakour, el ma vez lâret e Bro-Gwened. Bah, n'eo ket aes, mais ur vicher eo, hein, desket vez a-vuzul, d'am soñj. Setu. Daoust hag-eñ ez eus nevezentioù er Mor-Bihan e-keñver brezhoneg? Ya, Er mare-mañ, ya. Bah, er mare-mañ, alors déjà keutañ tra d'am soñj ur perzh zo pouezus lâret eo i ma beus sinet karteier d'ur brezhoneg get departement ur Mor-Bihan i 2022. Ya. Ha an dra-se zo ur per pazenn a-raok. Ur post-labour zo gouestlet d'ur brezhoneg bremañ i departement. Donc ur post-labour zo bet savet get un departement. Donc, un den zo i labourat, i heuliañ ur garta hag zo bet sivet aet un, aet un amzer, quoi. Ya. Hag an dra-se zo ur Ouais, un dra pouezus. Penaos hag evit distreñ amañ e Gwened, memes tra zo digouezhet en tolpad kêrioù, ur post-labour zo ivez e Morbihan Gwened tolpad, Ya. evit heuliañ ur garta. Hag nevez zo aze ur post-labour zo bet savet e get ti-kêr Gwened evit heuliañ ur garta ivez. Neuze an dra-se zo chañchamant post-labour zo bremañ. Evit heuliañ ur garta. An dra-se zo pouezus peogwir ur garta zo dezhi da vout un teuliad teknikel a-walc'h. Setu ya. Ouais. Get pemp ober hag 50. Ha neuze afer hon eus hag dreist-holl bar kêrioù vras el Gwened, afer hon eus hag tud hag heuliañ an traoù quoi. Hag ar c'hoari just a-walc'h roll un atrakour un tamm. Ya. Peogwir ur garta zo ur sort benveg treuzservij. Meur a servij vez, vez lakaat bar jeu, lakaam da skouer ur servij keantiñ Ya. evit treñ pedadennoù e brezhoneg, met ivez ur servij teknik evit staliañ paneller divyezhek lakaam. Neuze afer hon eus hag un den hag a lak ur servij he darempred get un elre gilet quoi. Hag an dra-se a gemer amzer ivez sur a-walc'h da gas an traoù da benn. Ya. Heuliañ a rit an traoù a-dost ivez? Ya, hag aze perzo, perzo nevez in ofis, bon, dija passabl a dud zo bet emfredet nevez zo. Ha neuze, pasabl a dud zo bet emfredet in ajañs diorren ivez. Ah ya. Neuze an dra-se a chañch kaladra, peogwir er Morbihan n'on ket mui ma-unan kêr evit gober àr-dro un departamant. E gwirionez omp tri bremañ. Pierre-Yves Roho a labour ganin met kentoc'h e reter hor Morbihan. Zo bet emfredet bleso, toch bleso. Hag a-hend-all peus unan all hag zo e Karaez, Ingrid Audouard, ha neus kemeret kreiz-brer ur Morbihan kosti Gourin, Langonnet, ur Faouet. Neuze bremañ omp tri àr un dachenn da vat hag èl ma ouiez seul niverusoc'h, seul tostoc'h ha seul tostoc'h, seul efedusoc'h. Quoi. Setu, neuze se zo keloù mat. Ouais. E bed an niverel ez eus nevezenti gant an ofisier sellomp diouzhtu deus kelaouadenn Arzhur Konaneg. Niverel e vo ar brezhoneg pe ne vo ket. Setu per a soñj Ewen Korr diorroer web aveit an Ofis publik. Poent e oa krouañ un ostilh nevez gouest da droiñ horier en un doare dereat a-walc'h. A-raok oa un troer a oa diazezet kentoc'h war traoù poellek da lâret eo liammañ ur ger e brezhoneg gant ur ger e galleg. Ha bremañ eo diazezet war an naouegezh artifisiel, da lâret eo vez maget ur patrom yezh, ur patrom neuze un doare mekanik, gant kalz-kalz frazennoù, ar pezh vez anvet ur c'horpus, korpusoù, neuze gant frazennoù a-bezh e galleg hag e brezhoneg. Ar porched niverel eo un alue aveit digor ur bed pinvidik-tre, Meurgorf. 60 000 pennger disheñvel a zeu deus geriadurioù a bep sort, evel hini Gregor Rostren, embannet e 1732. An danvez-se zo bet embannet 'barzh levrioù a vez diaes da gavout bremañ. N'eus ket bet moulet ur bern anezhe dija. Ha neuze ar soñj a zo klask reiñ d'an holl dud 'barzh war internet, 'barzh un diaz, digor d'an holl, digoust, tout an teñzorioù-se. Ya. Ar geriadur hag an troer a gendalc'h da zeskiñ. Ret eo bouetañ anezhe gant gerioù ha frazennoù evit gwelat ar meziantoù. Deuit da implijout binvioù ar porched nevez. Kalz traoù zo bet nevez zo gant ChatGPT ha kement zo. Ba n'eo ket fall bezañ emren, ni ivez, evel Bretoned, brezhonegerien, evit kinnig ha ober hon binvioù deomp-ni, evit non pas bezañ non pas depend deus tud deus embregerezhioù bras, deus ar GAFAMed ha tud all. Ar porched zo un oustilh, ret eo d'an dud implij anezhañ bremañ, ar pal klevout muioc'h a vrezhoneg 'ba lec'hioù zo. Ur sapre chañs eo kaout brezhonegerien varrek evit liammañ ar slenneg hag ar yezh. Ronan, c'hoant em boa lavar ur gerig diwar-benn al levrig familh. Gwelet e vez e vez kinniget aliesoc'h-aliesañ. Penaos 'mañ kont diwar-benn an dra-se er Mor-Bihan? Er Mor-Bihan e el ileral da lâret eo tamm-ha-tamm e vez muioc'h-mui a dier-kêr hag a ginnig reiñ ur levrig familh d'un dud. D'am soñj aze zo ti-kêr Lannerster, en Oriant, en Alre, Landjedec, Gwened, bon, enfin Klegereg, da lâret eo d'am soñj lañset eo an afer-se. Ret eo degas soñj d'un dud e bet ivez brudet un tier-kêr da reiñ ur levrig familh d'un dud bar un emglev stad-rannvro zo bet sinet etre ur stad hag ur rannvro ha sinet get ur retan ministr hag setu perak e elomp tranquille a-walc'h bremañ goulenn enfin reiñ ur levrig familh d'un dud ivez. Ar an mat emañ. Madrid da galon evit Breizh e tri divez evit bro Iwerzhon. Penaos 'toa ket anaoudegezh gant ar vro-se? Ah bah rid ur vuhez quoi, ur garante. Ah, setu. Setu, ya ur garante penaos meus graet anaoudegezh get ma mouezh e Roeon hag àr-lerc'h edon da vivañ e Paris e-pad daou vloaz. Hag àr-lerc'h on eus divizet goude bout bivet e-pad daou vloaz bar ur gêr vras aze, on eus divizet achap ha mont da vivañ en-dro e Bro-Iwerzhon. Familh da heul kentoc'h. Hag ha setu, ba chomet omp Pierre Bléantir, bennak, du-hont. Ha meus labouret e Limerick hag e Galway. Matre, evel petra? Oula, meus graet Yann ur vid vicher un tamm. Bah ya, setu, ya. An daou, enfin, me labour ket tamm hag start peogwir eo darbarour, da lâret eo labourateuren bar chantier maçonnerion. Ah, ya. Ha me saozneg oe ber un tamm neuze. Hag ma beuretagn deskank saozneg e-mesk ur bobl, quoi. Hag dreist-holl get tud a neue labouret aet o buhe aze bar chanterio Londrez evit sevel ar metro. Enfin, oa aze e tenn un tamm, quoi. Tammig start. Ouais, start, ouais. Ha desket eus brezhoneg en Iwerzhon ivez? Ya, setu, i gwirionez, santet moe, i vanke un dra dagn. Du-hont. Mais d'am soñj sur bochad tud hag eus zo e-mesk un diaspora o deus ur feeling-se, quoi. Mais il vanke dingue an dra-se, quoi. Hag, ya, d'am soñj e buan a-walh i ouien ivez ur yer hag a vanke dingue, quoi. Hag, ba, lakaat moe me Anne i skol-veur Roeon. Hag em eus desket en ur dremen un autre guerre dre ur Suède aze, service universitaire à distance. Ha per oe farsus, me dire, pa meus soñj bremañ hag pa vez komzet get un dud hag oulenn genin penaos meus desket brezhoneg ki ta soñj dagn hag un iweron. Hag dreist-holl aze d'un termen sain labouren de noz, d'ar chanterioù de noz, etre pemp eur hag erreur da vitagn. Ha mouse meus labouret ar brezhoneg, quoi. Desket brezhoneg, ah, pas de noz, moi. Et pas de noz. Ja. Neuze un dra, enfin un dra, un tamm spécial, quoi. Mais ya, em eus labouret un tamm pep lec'h, em eus graet... Desket gouezeleg ivez? Non. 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 Hag me chet eus ket, bah non, mais juste well, pe dur meni tiskenk brezhoneg. Ya, setu, n'eus ket tu teskiñ ar Ke em eus bremañ un tamm, ke em eus bremañ duré, m'am bet bep tro da gomz pe da añse deskeñ un tamm gouezelek. Mais bon, ben ar fin, oh, gouiet a ran un nebeut diriaou meus disket. Ya, setu, Tu ver, du-hont i vez impliet war diriaou gouezelek par saozneg ur vro, quoi. Ah ya. Neuze vez disket traoù, traoù idiaou mouse, quoi. Nebeut. A-raok kenderc'hel gant ar gaoz emaomp o vont d'ober anaoudegezh gant daou studier a oa bet betek Bro-Iwerzhon dre Erasmus ha savet e oa bet ur gelaouadenn gant Maina Sikerkras e 2018. N'int ket ouzhpenn 22 ha koulskoude o deus dibabet echuiñ o aotregezh brezhonek en estrenvro. Kavet o deus eno ur yezh digustum, ur skol-veur nevez hag ur sevenadur iwerzhonat dianavezet. Studial a ran e skol-veur Galway diwar-benn ar sevenadur keltiek, da skouer. Ar studio amañ, ret e oa dibab peseurt gentel hon eus c'hoant d'ober. Padal e Roazhon daou, se zo un aotregezh penn-da-benn, neuze n'hon eus ket an dibab evit ar gentelioù. Dijoloiñ an diforc'hioù hag an heñvelderioù etre ar broioù european, se eo pal ar programmoù Erasmus. Erruet eo Corentin e miz Eost tremenet, un hunvre oa evitañ studiañ e Dulenn. An doare gwellañ evit dizoloiñ ur sevenadur nevez a zo mont d'en em staliañ barzh ur bro, bevañ gant tud ar bro, mont da studial gant tud ar bro, ober ar fest gant tud ar bro, se zo dreist. Hag ar saozneg ivez, deskiñ ur yezh dre soubidigezh a zo an doare gwellañ da zeskiñ ur yezh. Anavezet eo Iwerzhon evit e sonerezh ivez. Setu perak en em gav Corentin bep yaou gant e vignoned dirak ur sesion. Se zo mignoned am eus kejet ganto ba Dublin, gant Erasmus. Ha setu, hag boaziet omp d'en em adkavout bar pub. E-kreiz ar vuzisianed emañ Imon, kelenner brezhoneg nemetañ ar vro. Setu deuet em gav aze e-pad div eurvezh, teir eurvezh, peder eurvezh, evit ur blijadur e-giz-se. Gell a ra padout diwezhat a-walc'h en noz ivez a-wechoù. En holl, chomet eo Lena ha Corentin ur bloaz en Iwerzhon. Ur veaj avantur hag a cheñch an dud. Goude bezañ bet graet un Erasmus, on eus c'hoant beajiñ muioc'h, mont da welet hon mignoned. Goût a ran e c'hellan bevañ ma-unan hag a labourat e saozneg, pezh plijus-tre eo. Evelto, e 2017, 300 000 studier eus Europa o deus profitet eus ar programmoù hag ar yalc'hachoù Erasmus. Daoust hag-eñ, Ronan, evel m'hon eus gwelet, eo un doare mat mont d'ar pub evit dijoloiñ sevenadur Iwerzhon? Oh, perak pas, hein, perak pas. Ennemi d'an kement-se, livanchet neuze. Duré d'an kement-se war pub, mais duré aze ur sapre un hengoun eo bro Iwerzhon. Ya, setu, penn-da-benn. Ya, penn-da-benn, ya. Tro teus da zistreiñ eno? Ah ya, ingal, a oude pemp ple ar nujen. Ur sort perindet, el ur Algerian aze. Ah ya. On ur peple ingal da welet ur familh. Ba me bugale, me mouez zo toch-tre d'ur ur familh du-hont. Neuze hag int a za ingal ivez. Lakaat me mamek a za tro kourz Nandelek, me rouerek tchentor i penn ketan un an, me breu, me zadek i fin un an, enfin ouais, setu enfin akoustumet da labo, enfin d'ober mose quoi. Hag ya, un el, me elbro eo quoi. Ya, setu. Daoust hag eo duzet eus kroget da skrivañ barzhonegoù? Ya, en ur mod, ya. E brezhoneg atav, ya. Met ne tian dra-se n'eus me lakaet da skrivañ baronier. Hein. Met kentoc'h klevet ma mamm ha ma zad. Aze e ran àr-dro ma mamm ha ma zad d'un termen-mañ. Ma mamm zo klañv get Alzheimer ha ma zad zo klañv get ur valitouch, ur c'hin-bev, quoi. Hag o daou zo war er gêr, ensemble. Hag an dra-se, dre for gober ar o zro, an dra-se n'eus lakaat tra da dorriñ mellad bar ma fenn. Ha me bi roant benn ur fin teurel an dra-se ar ur paper, pe duañ paper. Hag ba, aze 'm eus kavet un, enfin, d'am soñj ur baronier zo ur feson aes a-walc'h de penaos esteurel ur per a zigouer tro da, quoi. Neuze erruet dre zigouez un tammig Ba, savet me baronegov i galleg pa oen yaouank, yaouank flamm. Hag paouezet meus gobir an dra-se. Hag ba, aze, deit eo c'hoant in dang in-dro ober an dra-se. Hag evit mi ur baronier zo ur feson ivez penaos lâret skeudennañ an dra-se, mais ur c'hastell kriv eo. Ur c'hastell kreñv eo ur baronier. Talkañ ur c'hastell kreñv, ur garante, ur engred, penaos ur gumunier, ha dirak ur c'hastell n'eus mui netra, pep tra zo bet distrujet, diskaret, fondet, ha dizalbadet get ur sistem. A-benn ur fin ur baronier zo ur feson d'am soñj da ambrougañ get ur rezistañs, chañch sistem, skeudennañ ur per a zigouer bar ur vro amañ hini un dez. Puis je radin Angela Duval lakam, mais Angela Duval n'eus bivet tregont 40 vleso quoi. Enfin, fin, ya, setu, ya. Mi meus c'hoant skrivañ a ziar traoù a zigouer bar vro bremañ quoi. Hag ur baronier zo feson da skeudennañ un traoù àr un tach quoi. Mosse. Hag bah setu quoi. Pelec'h e c'heller lenn ar pezh a skrivez? Ah bah aze ar Facebook evit poent aze, mais d'am soñj boa klask ur rang marse bout embannet un dibennak quoi. Mais ret eo bodañ trawal Ya, setu. war an ego evit bout embannet, mais setu n'on ket war ur bar, tavat. Met on a raio. Ma spinos. Ema kalon dit, trugarez vras Ronan evit ar gaozeadenn, ken ur wech all emichañs. Emaomp bremañ o vont da heuliañ Yoann Denez hag a zo da dremen un devezh e Sant-Teve en un ti-feurm. Deomp dezhi. Just e-kichen Gwened e Sant-Teve eo staliad ti-feurm Mangorvennek. E 2009 e oa staliet aze Marine Rebast hag he gwaz François Fontaine, hag o doa divizet diouzhtu treuzfeurmiñ an dachenn daou zevezh arat warn-ugent e bio. Koulskoude ne oa ket Marine tonket da vezañ peizantez. Ganet e oa e Naoned hag e-pad ur veaj dre Europa eo he deus dijoloet al labour-douar. Kement-se 'neus broudet anezhi d'en em lañsañ ur wech distroet. N'eo ket ur vicherez koulskoude, dav eo labourat dizehan dindan ar seizh amzer. Hiziv avat e par an heol abred da vintin. Dreist evit Marine hag al labourer yaouank a ro un taol sikour dezhi, al lu-se a blij dezhi. Lusk an natur, se zo pouezus-tre avedomp. Bep mare n'eo ket ar memes legumaj, n'eo ket ar memes amzer, n'eo ket ar memes gleb. Tout an traoù-se ha bevañ a reomp get an amzer, ya. Dastum a reomp al legumaj un tamm bemdez. N'hon eus ket chambre froide. Neuze ben, al legumaj zo atav fresk. Ne lakaomp ket produioù er bed àr al legumaj, nemet un tamm bouilli bordelaise a-wechoù àr ar tomatezenn. Setu neuze ba gall a rit kavout proteinoù e-barzh al legumaj evel chenilh pe limace, traoù mod-se. Ar meurzh a zo devezh ar marc'had e Sant-Teve e-lec'h ma ya Marine da verzañ e legumaj. Ar re a zo bet dastumet da vintin a zo sammet er garigell e penn-kentañ an abardaez, goude bezañ bet gwalc'het ha renket brav e-barzh kasedoù. Ha poent stagañ gant an hent 2 kilometr betek kreiz ar bourk. 'Twas in another lifetime, one of toil and blood. When blackness was a virtue, the road was full of mud. I came in from the wilderness. Ar pratikoù zo niverus ha lod zo a gomz brezhoneg zoken. Kemeret zo ur c'hilo patatez, mar Ya. plij. Ouais, c'est zo mat. Pas Candy Meurs. Ok. Candy Meurs, c'est vrai. Pas- Si, Candy Meurs. Ah, ya. Ouais, mais buan a war hag e Ok, vakansoù buan. e vin just Ok. goude Châteauroux. Ba vakansoù ma 10 Trugarez bras. A joa. Tu vois, salut. Met n'eo ket echu al labour d'ar meurzh da noz pell ac'hann un amap eo ti-feurm Mangorvennek da lavarout eo ur gevredigezh. An izili a zo pratikoù a be ur c'houmanant c'hwec'h miz hag a zeu ur wech ar sizhun da leuniañ ur paner gant produoù mat an atant. Hanter-kant tiegezh a zo koumanantet hag a zeu bep lun pe bep yaou da glask legumaj pe frouezh. Lod a zeu aboe ar penn-kentañ e 2009, kement-se a grou liammoù etre al labourerien-douar hag an dud a vagon. Bep lun ez eus un strollad, ha bep yaou ez eus un strollad oral. Hag ar memes familh a zeu en-dro bep sihun evit kemer ar voestad legumaj. Voilà, un tamm choaz ieus ha get ur menu zo skrivet, setu. Fiskal eo liamm get an dud er amap, ya. Ya, demat? Produerien all a gemer perzh e amap Mangorvennek. Lod a verzh vioù, lod al fourmaj, ar pep gwellañ evit dijoleiñ an holl anezho, a zo mont betek Sant-Teve. Ha setu me Pleskop bremañ hag kavet em eus Rosine Le Calonek. Mat an traoù, Rosine? Ya, mat an traoù. Bon, pep tra zo mat e Pleskop. Hein. Ah ya, beurpet. N'eus ket da glemm? Nitra de la nitra de glemm. Lardin ta plec'h peus digaset ar c'hanon amañ? Alors, neuze ni zo laouen dou Tedjimer a vet ur festival hag vo e miz meur hag zo anvet Roue Varok hag vo d'ar tan un eil an drivet a viz meur da vil Pierre Arnugent. Ya, ben ur miz, quoi. Ya, ben ur miz. Hag amañ e Montpeller, neuze. E ti Fañch Loric? Ya, ni zo e ti Fañch Loric hag zo prezidant ar gevredigezh. Zo tri prezidant zo hag Fañch zo e karg kentoc'h aveit ur sonerer. Ya, programmadur kentoc'h. Programmadur, ya. Ha Fañch a zo ur soner anvet mat er vro, e Breizh, a zo ken un tammig pelloc'h, e Asturia, da skouer. Ya, e Asturia hag un den hag zo capable très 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 avec un accordéon hag Hag evit kempenn an accordéon, piur emaomp just e-kichen e atalier. Ya, setu m'ho peus c'hoant dont da gempenn o accordéon, daou e pellgomz da Fañch Loric. Lardin, neuze aze e vo dalc'het c'hwec'hvet festival warn-ugent ar Roue Varog hag e boe pegoulz emout-te plac'h a youl vat. Alors, mizo ibar ur gevredigezh a oude pellzo, da lar de e 1926. Setu. Ya. Neuze 1926? Non. N'eo ket ken kozh aze, memes tra, Rory. Ha den a rede aboe pell, pell zo, mout er gevredigezh. Ya, setu. Hag petra vez graet ganit er gevredigezh neuze? Alors, ibar ar gevredigezh ran-mi tro-dro ur skolieu da lâret eo bep le a ode ser pe er vle e romp-ni un abadenn pe ur sonadeg get ar vugale hag tout ar skolieu da lâret eo skolieu tro-dro Duenet, da lâret eo avet Diwan, avet bugale hag zo ir skolieu katolik, hag ivez avet ar vugale hag zo ir skolieu publik. Da lâret eo bep le vez pedet ur unan a vicher hag ur raktres tro-dro just a-walc'h ur vaouez pe ur paotr ha kaset e vez àr-lerc'h tout ar sonieu ir skolieu hag ar blez-mañ da skouer e vo get Morwenn Normand. Normand. Ur gandourez anvet mat amañ ivez. Setu hag un dra-se vo bep ur sul. Ya, lâret eo spered ar festival a zo, ma peus lâret, hein, mesk ar re yaouank, ar re gozh hag un tammig ivez sonerezh ar bed a-bezh, met an dra eo vo. Komzet un tammig diwezhatoc'h, piv bremañ mont vont da zañsal, Rosine, gant ar strollad Kraz, hag a vo adkavet evel-just e Pleskop evit ar festival Ar Warog. Selaouomp! Setu Rosine ar strollad Kraz a vo adkavet disadorn hein, e festival d'an daou a viz Meurzh hag ar re-se o doa gounezet ar bloaz paseet ur genstrivadeg evit ar strollajoù fest-noz. Setu, da lâret eo bep le e vez aozet just a-walc'h konkourioù a bep sort hag un dra-se zo mat-tre just a-walc'h aveit lakaet ar re yaouank àr al leurenn, aveit just a-walc'h bout àr al leurenn hag petra e strafuilhadennoù benn ar fin hag un dra-se zo a-bouez aveit ur sonour aveit bout àr al leurenn aveit gober un taol aveit gober un taol Ha dreist-holl gant ur bern sonerien a-vicher peogwir ar festival da skouer bez zo ur bern tud kregiñ a ra d'ar Gwener met dreist-holl eo ar Sadorn Ya, ar lodenn vras eus ar festival. Ar lodenn vras hag ar festival Kroget vez ivez e-raok da lâret eo anv debut a-raok war-raok. Da lâret eo un dra-se zo aveit tolpagn tout ar komunioù hag eus zo tro-dro Pleskop, aveit kinnig sonerer a bep seurt. Koste Junet, quoi, ben ar fin. Puis alies e vez soñjet hag ar festival ar Warog, ben ar fin, a zo ur festival de sonerezh Breizh, met n'eo ket gwir. Non, a bep seurt a zo. Ya, a bep seurt, da lâret eo ar blez-mañ vo da skouer Joao Selva a vro Brazil, hag ivez Meklir hag eus zo tudeu hag eus zo hag enezenn-mañ, ah ya, hag ivez Bro-Skos, quoi. Da lâret eo an dra-se zo un tammutch gwriazadenn hag ur festival da lâret eo dibab sonerer a vro estren avet ma vo ivez ur feuson de zigor ar spered n'omp chet mui just sonerer hag ar vro met an dra-se zo just a-walc'h avet un echemeu hag un dra-se zo a-bouez-tre avedomp-ni. Ya, da lâret zo sonadegoù gant Joao Selva, da skouer, ha war-lerc'h fest-noz, gant ur bern strollajoù, Startijenn, Breizh Estuary Project, Carrément chaud, brass band, ur bern a zo plijadur forzh pegement. Rosine, perak peus bet c'hoant te en em lakaat da youl vat evel-se barzh ur festival? Alors, se ne ouian ket ar fin el pa un dra-se zo un istoer a familh ben ar fin ma familh zo bet beurpeut tud a youl vat e-bar kevredidi da lâret eo ben LCEV ben ar fin savet ar vugale da lâret eo setu perak em boe kemeret Per hag oc'hpenn ben tud hag zo tud a façon hag else e vo emgavieu ivez ne vet ket graet ben ar fin hag me 'meus dizolet ur bern tud else hag un darempred zo me fiskal quoi ben ar fin. Evel-se e vez anevezet ur bern tud eus ar vro, puis vez ouzhpenn 200 den a youl vat hein, barzh ar festival. Hag petra vez graet resis ganit da skouer er festival? Alors, meur a mi ar dro ben ar skoliad, elle a bouel ar retor e-raok, ha meur a mi ivez labour aveit ur bilheterer, mais ar de War ar plas. Ya, war ar plas. Puis tu zo prenañ ar bilhejoù war internet. Da oe dur mont war internet, prenañ ar bilheji roe war-raok. Bremañ, Rosine, mont o vont da veajiñ un tammig, met ar Mor-Bihan, tav, pur emaomp da vont da selaou ur strollad anavezet mat amañ, ur strollad paotred, setu neuze Kanerion Plunier. Mamm diouzhtu marse war mont da selaou memestra un ton gant kanerien Plunier. Setu amañ neuze ar sonenn, sonenn peseurt hani Matilin an Amour. Heuliad de gontein dorn a triste de nichoueo. Zo savet ur blema a vachal ur bon Ha ma klign amour chomiter Daniel. On a kaset in bet ou de bar ur prison. Dre ma oen partiet get un dezerterion. Mar de ligne d'amour, o Le bière ponctuée, on a Amni de gwer kolbeu, gento e kolbue. Ker gendarme kodal zo war ar rolle. Hag ur fouetteur er vras, laver des um savet. Julien Jejein a vo uner zo beulaet eo. A gendarmet kodal, un dezian koutele. Setu Rosine n'eo ket dre zigouez em eus dibabet Kanerion Plunier, peogwir te zo plijet bras ivez gant kanaouennoù hengounel ar vro. Ya, setu dra-se zo aveit ben ar fin plijout a ra din kanañ get ar vugale, kanañ ma-unan irjer hag e-bar ar familh, un dra-se zo a-bouez kanañ, un dra-se zo mat just a-walc'h. Da skouer pa vez ur gudenn get ur bugel, ben Ma mab a ell lâret ben mamm selaou un dra-se hag un dra-se zo mat avet chañch. Ya. Sioulaat, plennaat. Ya. Un tammig e vez ar festival, an dra avat, eo ur festival sioulaat, plennaat, ober ar gwel. Ya, setu. Hag e pelec'h vez dalc'het ar festival e Pleskop neuze? Da lâret eo e-bar ur salioù sport. Ya. Da oe kinklañ an traoù? Ah ya, un dra-se zo labour vo ha labour zo. Ha da skouer zo ur skipailh hag zo e-karg hag klinkadur ar salioù sport hag ben ar fin iskize pedur e vez duelot àr-lerc'h ben ur sal avet gober sonadegeu hag un amchet akoustumet. Pep hini neuze labour barzh un tu da youl vat. Ya. Hag petra eo peus da eñvor brasañ, gwellañ deus ar festival? Bewech, bep bloaz, emañ. Bep blez. N'eus ket un arzour n'eus plijet dit? Aveit me David Sicard. Ah ya. Ya, un den me a sioul hag avet ur spered digor hag a zegemer tout an dud. Me soñje oe. Ur bleat a feson ben ar fin. Ya. Puis ur komzet hon eus deus ar fest-noz vras, deus sonadegou, bet bez e oe konkorioù gant ur bern amatourien o tont. Ya, setu, da lâret eo un dra-se zo a-bouez avedomp-ni, just a-walc'h pleust a youl vat, un dra-se evit lakaat un dud de vout anavet hag ivez ben, bout ar al leurenn avet kaout plijadur avet ma vo bourrap ben ar fin un dra-se zo a-bouez. Ha bez zo kenstrivadegoù dañs, sonerien daou-ha-daou, kan, a bep seurt. Ya, a bep seurt. Ba ya, ma pone lakaat o anv, peogwir tu zo deoc'h en em skrivañ c'hoazh. Eh ben merci dit, Rosine, ur blijadur ebet dont amañ betek Peskop, hag evel-just emgav d'an unan, d'an daou ha d'an dri a viz Meurzh evit festival ar Roue War-Raok. Ur goulennig memes tra a-raok mont kuit. Piv eo ar Roue War-Raok? Ur roue war-raok zo ur roue en doe lakaet tud koste Juedet, avet en em lakaet asambles, avet gober traoù sympa asambles quoi. Yeah. Bet roue Breizh. Ya. Setu kit war internet da brenañ bilhejoù, chom a ra plas, ha tu vo dur dont ivez war ar plas, chom a raio marteze bilhejoù. Merci dit, Rosine. Ur blijadur eo bet komz asambles ganit diwar-benn ar festival Roue War-Raok. Ha merci ivez da Fañch Loric evit an degemer. Emaomp bremañ o vont war roudoù Xavier Langleiz a-drugarez da Yoann Denez. E Sac'haou e oa ganet Xavier Langlais e 1906. Anavezet eo evel skrivagner marteze en abeg d'ar priz lennegel a zoug e anv, roet gant Kuzul ar Brezhoneg aboe e varv e 1975. Met evel livour ha treser eo anavezet muioc'h c'hoazh. Un arzour ampart oa Langleiz, ken barrek evit livañ hag evit engravañ. Mestroniañ a rae ur bern teknikoù. Kement-se a vroudas anezhañ da gemer perzh e luskad ar Seiz Breur. Ar Seiz Breur a zo bet anvet neuze penaos krouet ma fell deoc'h, krouet gant Kreston. Kreston ha neuze bez e oa e-barzh Robin, Janed Malivel, Xavier Ars, arzourien hag ivez tud a lennegezh evel Jakez Riou, Youenn Drezen evel-just. Hag c'hwi ho peus kavet an tu da reneveziñ arz an taolennoù diwar fresk, taolennoù sakr, en iliz La Richardais. En iliz La Richardais, ya. Meur a hent ar groaz evel hini Kerricharzh an Arvor en Il-ha-Gwilun a zo bet livet gant Langleiz e Breizh. Taolennoù simploc'h en deus graet ivez, lod eus ar Werc'hez Vari, evel amañ e iliz Surzhur, e-lec'h m'en deus skrivet ivez un nebeud gerioù e brezhoneg. Pe livadurioù eus Jezuz, evel amañ e iliz Sac'hao. Pe c'hoazh freskennoù moger divent evel e iliz an Intel. Homañ livet e 1958 a lak war wel ar pezh a oa buhez ar gumun d'ar c'houlz-se, peskerezh an ton hag ar friturioù. A-drugarez da familh an arzour en deus gellet mirdi an Intel prenañ an tresadennoù prientiñ graet gant Langley a-raok stagañ gant al livañ en iliz. Tresadennoù a ro da welout pegen munut e oa labour al livour. Un tammig e pep lec'h e Breizh e c'heller kavout oberennoù relijiel Langleiz. Al labourioù-se a oa evitañ un doare da veskañ ar stourm evit Breizh hag ar feiz, evel ma zisplege Per Denez e 1994. Skrivagner e oa, met stourmer evit ar yezh. Rak gantañ eo bet savet kamp etre keltiek ar vrezhonegerien e 46, d'ur mare ma oa diaes sevel traoù, an arz evitañ a oa mennozh ar gened en e spered, met eñ a oa un den a feiz, un den a relijion, un den katolik, setu 'neus lakaet e arz e servij ar pezh a oa e gredenn o vont da livañ freskennoù bras en ilizoù hag e chapelioù ar vro. Ma fell deoc'h gouzout pelec'h kavout livadurioù Langlais e Breizh, kit war al lec'hienn Xavier de Langlais, Pik BZH. Deglaso e va 90,000 plac'h o c'hoari foot hag e hiziv e zo 200,000 bennak setu gwelet vez goude Kip ar Bed 2019 a va bet aozet e Frañs e zo bet ur mell kresk a virc'hed o c'hoari foot e Frañs da nebeutañ. Magazinoù bein a ren deus mesu benveg bein ur benveg krennardez lakaomp a-boan. Am da skouer voilà, ober en war Kluivert, c'hoarier deus Izelvroioù a c'hoarie ba Barcelone. Hag a veze adkopiet traoù ganin, ket veze ket barzh magazinoù pe war internet. Bon, ha n'eus ket kalz mirc'hed hein, pa oa war ar foot, e ba va ket skeudennoù gant mirc'hed, setu n'eus ket traoù paotred. Gonnet on oa gant Plogoneg, setu Amevagn. Hag eo ba bevar mirc'hed setu Amma Eugénie, ar Gaul, Priscilla a c'hoarie a-dreñv ganin. Hag eo Mathilde. Ar c'hlub-well a veze souezhet 'benn 'vel en hom o tigout gant piler pe bemp plac'h 'barzh ar skipailh Pierre. Ba Breig d'ar c'houlz-se 'va ket ur skipailh mirc'hed. An tostañ 'va ba Keper ba Kerfeunteun. Setu bet a film ar bloavezh ma 'm eus herpet e ar bloavezh ma vefe bet ret din mont da c'hoari gant mirc'hed hepken Pierre. Setu. Amañ e va ur match kentañ bet da welet 'barzh ar stad. Setu an orin gant Reims. Ar match du-vihan va vegn diskennet e Ligue daou siwazh. Hag eo amañ match gant ar mirc'hed a-benn tommañ. France, États-Unis. Soñj 'm eus bezañ bet o welet ur match eus skipailh Frañs 'ba Keper, da'm soñj 'ba Frañs-Pologn. Mais ar match kentañ ne va den gwelet gant mirc'hed, enfin eo skipailh Frañs, enfin n'on ket sur e ouien a-raok e oa zoken deus skipailh Frañs, Pierre. Ha d'ar c'houlz-se e va Marinette Pichon a va ar c'hoarierez foot nemeti a va anveit. Setu matre am boa klevet un tammig kaozeal deus outi, mais a-boan, Pierre. Mais hi zoken o vezañ anveit, va eo ket pro, ret va bet dezhi mont e Stadoù-Unanet evit ober matre ur c'houlzad pe zaou giz pro. Enfin, a-bouez eo kaout skouerioù. Peogwir e c'heller soñjal dija e c'hellfen bezañ e-giz-te, e c'hellfen ober ur micher deus ar sport-se, ar pezh va dibosubl a-raok ijinañ, n'eo ket reizh, Pierre, ar baotred a c'hell luvreal, met ar merc'hed, bon, deus a rin ar sport-se, da gentañ ne rin netra hag un dra. Ba, hiziv evit ar merc'hed yaouank zo kalzik skouerioù memestra merc'hed ar c'hoari foot. An anveid e Breizh a zo Eugénie Le Sommer, a zo krouet ba Norein, Sant-Brieg ha Bram ba Lyon. Hag eo lod yaouankoc'h zo Bram giz Katoto, Diani. Ba, ouais, digor eo ar sell war ar fed peus ar gwir c'hoari ar sport-se quoi. Amañ ba Lesneven, an diforc'h a zo etre ar baotred hag ar merc'hed eo kalzik deus ar baotred a zo labour ba stalioù alors lârin ar merkoù mais Point P, Trekobat, setu e devezhioù klasel-tre, nav eur, pemp eur deus al lun ar gwener hag eo an dibenn-sizhun ar gwener da noz fier. Padal n'eo ez zo tud deus metoù enfin gant micherioù disheñvel-krenn. Bez zo kalzik merc'hed a labour giz infirmiourez, giz ambulañserez, pezh a dalvez ba d'ar sul, deus an abardaez, alez war e vezont o labour. Setu ar pezh a dalvez vo nebeutoc'h a dud o c'hourdoniñ ha nebeutoc'h a dud evit ar matchoù. Hag eo ba 'vel-just ar vammelezh a teuer ba jeu po war benn vez ur match ba Gwened e ba m'oc'h ket ba gêr pas tout ar sul dija. Setu m'oc'h ket gant ho familh d'ar mare-se. Setu alez war ar merc'hed benn o deus bugale a joaz kentoc'h pedamm c'hoari d'ul live izeloc'h evit chom e mont pelloc'h. Pedamm bram me zo e krog skipailhoù ha pezh vez lâret loazir da vezañ evit ar merc'hed un tamm aesoc'h. Alies war e kentoc'h paotred a vez o c'hourdoniñ ar skipailhoù. Krog e ra merc'hed da zegout tamm-ha-tamm. Enfin, barzh ar skipailhoù merc'hed ez zo ur pouez brasoc'h da lakaat deus tu ar mental. Ar baotred a lez war o deus em bezañ broudet, bezañ langachet, lardin nul war pezh peus graet hag eo. Buntarana da ve gwelloc'h ar wech war-lerc'h. Ning, ma vez lardomp nulloc'h, e ba e kredimp omp nul, hag e vimp nul, quoi. Tu t'arrêtes avant le coup, c'est tout. Ok les filles, je vous explique. Trois équipes. 1 minute 30 par équipe, celle qui est sur le côté récupère pendant 1 minute 30, et ainsi de suite. Et on tourne comme ça tous les minutes 30. Ok? En place, c'est un match. Vit tro dibenn an euro, ar bla paseit. An div skipailh a zo digouezhet e tro dibenn va gourdonerezed en o fenn. Setu div blac'h. Ha n'ouzon ket du n'eo ket gwir zoken evit an eil tro dibenn, pid er flac'h. Setu diskouez a ra, bon, ba, ar merc'hed a c'hell hor ken mat evit ar baotred. Ar merc'hed a ya war-raok gant o sport o vezañ a vicher, broioù all o deus lakaet a vicher bram nebeut blavezhioù zo. Gwelet vez, ba, kluboù Bro-C'hall a zo tapout dale war ar c'hluboù-se. Bro-Saoz o deus bet graet ba, evit an euro e fenk deut benn d'e leuniañ tout ar stadoù, ba Barcelone, ar meus mod, lakaet o deus ur match Ligue des Champions e-barzh ar Camp Nou, setu 92.000 plas. Leuniet eo bet ar stad, setu ma vez graet bruderezh e vez gwelet e teuont benn d'en ober. Da'm soñj evit ma vefe kevatal manier ar foot etre ar baotred hag ar merc'hed e tremeno kalzik dre ar skeudenn justant. Traoù a seurt-se a lako ba ar re vihanoc'h da nimren tout kont e c'hell bet paotred pe merc'hed war an dachenn neviern. Setu war ar poar skol ba ma meus mod e c'hell bet ar baotred hag ar merc'hed o c'hoari samz. Hag e-barzh ar c'hluboù ma meus mod, pe ar c'hell bet ba paotred ha merc'hed neviern, pe n'eus ket n'eo ket un istor paotr pe plac'h, mais un istor plijout war ar sport-se ha kaout c'hoant da c'hoari gant ar re all, pe. Gant ma kavo an holl verc'hedigoù hirio an deiz arrozezet gouez da lakaneo da ureal, pe e vefe e bet ar mell-droad pe e kement sportal a zo. Setu echu gant hon zroiad er Morbihan ar wech a zeu. Pan em velim e vo e penn ar bed koste Montroulez. Setu, me daou vo gortoz 15 bennak, peger e vo diskouez e doc'h ar sizhun a zeu un teulfilm anvet Naig ha me. Kontañ a ra istor planedenn zic'hortoz Naig Rozmor, skrivagnerez ha barzhez, ur vaouez disuj he doa graet an dibab kaout ur vuhez digabestr. Poltred ur plac'h a-benn bet sevenet gant Claire Vivallon. Setu ur plac'h a-benn ivez moarvat. Sûr. Ha bremañ e vo selaouet Le Grand Barouf hag a oa warlene war leurenn vras ar festival Roue-Varog e Pleskop. Ken war gwelet, mignoned, pokout rouz, Kenavo!